mis kõik tulevad. Siin on Kriimu Riime ja täna mängime siin breiki. Siis see on selline mäng, kus sa oled panka riimima, kui sa oled päti muidugi. Aga kui sa politsei, siis sa oled päti kiinni püüma. Ja mängime praegu pett. Ja lähme siis rauda. Me peame siis 20 sekundit siin vandas passima. Ootame. Okei, vastu saame vabaks. Nii, väga hea. Proovime siis põhjata. Ilma, et politsei ei vaja. Ja siis
üks võimalus, äkki läks muusiumisse. Jaa, muusiumisse võiks minna tõesti. Seal võib ka raha saada, aga seal võib ka politseid olla. Aga jaa, lähme siis muusiumisse. Näen, mis see korkanestioonist. Arvan, sest tegelikult ma muutsin üks politsei oli seal. Tuleb. Ma olen minema nüüd jooksma. Sest ma tõsas on mõged. Okei, ma olen väljas. Ja kõik auto on otsas. See on väga halb. Siin on see halki. Kas mul jälle viskab läbi või? Jääb, jälle viskab läbi. Selle on ka avada. Okei, 250 raha, põleva. Ja mis sealt üles. Jääb, seal on mingi teerada ja sealt saab üles minna tõesti.
kaardi peal näitab, et ei tohiks tulla. Siin läheb nii kõige seal väga vist. Eesti kood on, et siin läheb. Ta on rong kuskil. Okei. Kõige ma ei ole väga rõimimises väga hea. Võibolla saan hakkama. Loodame parimalt siis. Siit sisse. Ah jaa, mul on teist abivaja siin juba. Okei, ma unustin selle teisti ära. Rahvas, aga rahvas, ma arvan, ma lõpetan see video täna siin. Oli lõpus, no me ei saanud eriti väga hakkama milles kelda. Kui meeldis, likeiga ja kui tahate veel episoodi näha, siis subscribe ka. Tšauki!